Makkeda iya garo karobae, pitu miga tau wedding tama. Kada pitu miga tau wedding tama ko karoba, atau wedding tama 10 tau. Apa engka makkeda iya tu karobae untuk siddi saping pitu mi tau. Engka to makkeda de, wedding 20 tau, wedding lalo 70. Makanya meloka papahangiki dua tellu masalah di sekitar masalah-masalah kurban supaya tapahangi makkeda, oh, iyaro pe karobae makkoi ko parenta agama. Pendapatna tau panrita tentang haddesa, pahami haddesa e, pahami dallelewe, de tu nasirupa. Nah, untuk kesempatan iye, meloka papahangiki, kega masalah-masalah nassamaturusi tau panrita e, ri sesena masalah karobae, sibawa kega masalah-masalah diperdebatkan ulama atau de nassamaturu paham. Nah, itu penting tapaham. Nomor siddi, iyaro karobae dalil yang kita pakai, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Jadi sitongenna surah ini adalah surah yang paling pendek. Apa tellumi ayat. Tapi inilah yang menjadi perintah kurban. Nah, iyaro karobae sapaka i tau panritae makkeda sunnah. Tau panrita eppae, Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah. Kasana Ahmad bin Hambali. Tapi engka ciddi tau panrita makkeda iyaro karobae de na sunnah, wajib. Engka tau panrita manggai wajib. Tapi iyako itai dallelewe, semua ulama sepakat bahwa kurban itu sebenarnya tania wajib, sunnah mi. Tapi dia mendekati wajib. Nasaba makkedai Nabitta, iyako engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda bawani iyatu tauwe aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna makkeda, iya nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, atteanni lo masigi. Makkiro bahasa kasarana. Cuma bahasa halusnya makkeda, ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, tidak usah dia mendekati rumah Allah. Onro nacaccana Nabitta tau de nakkaroba, narekko mampui. Iyo poko de metto tamampu ajana. Untuk binatang yang dijadikan binatang kurban, wedding bembe dan domba, kemudian sapi, unta. Nasaba makkiro wita, bembe e silempui sibawa domba e. Iya tosi sapingnge unta. Engka to makkeda wedding ga tedong, engka tau panrita palabai. Apa nasa iya tedongnge pada-pada mui sapingnge. Sehingga engka palabai tedongnge. Kemudian, makkeda iya garo karobae, pitu miga tau wedding tama. Kada pitu miga tau wedding tama ko karoba, atau wedding tama 10 tau. Apa engka makkeda iya tu karobae untuk siddi saping pitu mi tau. Engka to makkeda de, wedding 20 tau, wedding lalo 70 siddi saping. Pekku carana. Makkuye, demi nawedding lebbi pitu aseng. Jadi tania pitu tau, pitu aseng. Misalna iya, makkaroba, ipatamai asekko koro sapingnge salah satu nama dari tujuh. Iya ria makkaroba ko nagere te sapingnge uniakangi. Makkeda iya karobaewe untuk aleku, istri dan anak-anakku. Iya ko arua anakku ciddi baineku tamba iya berarti 10. Tapi ciddi mi aseng tama. Tapi iniakangi untuk bainewe sibawa ananae. Yang tidak masuk tanggungan kita, makkeda wedding ga? Nabitta ko makkarobai, iya ko maggere bembe, iyaro napau. Makkeda kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku. Siaga ni tau tama ko makkiro? Nasera bainena Nabitta. Tambah anakna siaga memeng ni. Itu. Iyana ampaiye makkeda tau panrita, iya tu karobae sitongenna iya sapingnge tu dena pitu tau okko tu, cuma pitu mi aseng. Iyaro tassiddi aseng wedding lima tau, wedding pitu tau, wedding 10 tau. Tapi dengan dena cocok ipatama senna dan yang masuk di situ tanggungan kita. Istri dan anak-anak, de nawedding kada matuakku to, anukku to, de na cocok. Tapahang ya? Jadi makkiro, engka to tau panrita makkeda de, iya ko sapi de nawedding, iya mi ko bembe. Tapahang ya? Iya ko saping de nawedding, bembe mi wedding makkoro. Apa iya Nabitta makkaroba tania saping, aga pale? Bembe mi. Domba. Jadi iyaro Nabitta ko nagerei makkedai, "Ini binatang saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Apa ciddi bembe namessa siba keluargana. Iya ko sapi ka pituki, de nawedding maccio keluarga, tacciddi-ciddi mi, dua ni pendapat. Magai, nasaba iyaro Nabitta de nengka nakkaroba saping. Dah. Iya, aga nagere Nabitta bembe mi. Tapi wedding ga makkaroba te saping? Wedding, nasaba sahabat menggunakan sapi. Nappa makka Nabitta, iya tu ko ciddi sapi, pitu bembe angkana. Iya ko makkutana te kada kegai masero lebbi, Pak Ustaz. Engka makkeda iya ko meko maccuri sunnahna Nabitta, bembe. Ko meko maccuri sunnahna. Iyanna mua narekko meloko maccuri essana, saping. Jaji. Paham ya? Pada ko engka tau mahakeka. Nahakekaiwi anaknya pada hari ketujuh. Berarti naccuri sunnah hari akikah. Tapi wedding ga hakika anak ko de pendapi pitung esso. Maka de tau panrita wedding. Demi tetta essa akekana, demi naccuri sunnah penetapan hari. Tapahani? Di pada mio nak makkaroba he. Makkeda wedding ga makkaroba te pake sapi? Wedding. Makkeda kega lebih afdal ipake sapingnge na bembe? Engkana makkeda, sitongenna ko afdalna, itai makkeda, kega napake Nabitta. Iya makkeda, iya sapi, bembe napake Nabitta ko makkaroba, keda iya ro iya mewa accori. Jaji sa. Tapi ko makkeda sapingnge, apa iya ko bembe makurang tau manrei. Istilahnya mega tau sisala bembe. Sapingnge mi, dena marigaga. Jaji, aja na takkeda iya makanja, makanja, idi mani bawang. Kega melo tapake. Yang penting kan dua-duanya tetap sah, dibolehkan dalam agama. Kemudian, iyaro karobae tabbage tellu tu. Sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, sepertiga untuk hadiah. Tabbage tellu, ah. Jadi, bage tellu ka ko karoba tu, tawa tellu. Sepertiga untuk tau makkarobae, engkami tu dua karoba de nawedding nanre, de nawedding yala. Ya, bagaimana pa? Kega nomoro siddi karoba tinja. Nazar. Engka kamma tau mattinja, kede ko salama-salama moi, istilahnya salama moka, ko malasai, napasaui Puang Allah Ta'ala lasakku, umadising, makkarobaka. Tinja'na iya tu. Tinja'. Apa, mappasiseleni. Iyopomi misalna to maggalung. Makkeda, iya ku iduppamui asewe matu nengka masagena meka makkaroba. Tania tinja' iya tu. Niatmi. Sisala? Tabedakangi matu ya. Pak mega tu tau de nissa pasiseleang kega tinja' kega niat. Iya ko makkeda ku duppamui matu asewe makkarobaka. Niat mi tu, tania tinja'. Aga bedana tinja' siba niat e? Iya ko tapasisele i dalle e sibawa ibadah, berarti tinja'. Iya ko makkedaki, iya ko duppamui 10 tong, makkarobaka, berarti tinja' iya tu. Iya ko makkeda ko menremui ase matu makkarobaka, berarti niat mi iya tu. Aga bedana? 10 tong. Makkeda iya ko duppamui 10 tong makkarobaka. Iya ko aserami tong asera pikulu, de nakkaroba la sekke. Apa kurang siddi pikulu. Tapahani? Icedde tu ba bedana tinja'e sibawa nia'e, cedde bawang. Itu jadi tapahangi. Pada ko engka tau memang balu oto. Oh, mudah-mudahan na tarala oto itu memang karoba. Niat mi itu. Yo poko makkeda ko nelli te 300 juta otoku makkarobaka, berarti tinja' itu. Tapahang ya? Jadi tabedakangi. Itu. Pak mega tu to nasai pura mattinja', makkeda ko ta, iya ko tarala mi pa me balu otona, nakkeda mudah-mudahan taralai otoe na to makkaroba. Niat mi iyatu. Tamakkedami mudah-mudahan tarala, nangka di wedding ipake makkaroba, niat mi iyatu. Yopo ku makkeda, ko nelli te 300 juta otoku makkaroba ka, atinja'na iyatu. Pak, iya ko 200 mi asera pulona juta nelliangi te, de nakkaroba, Pak, kurang 10 juta. Ke makiro. Jadi ina tu ampai Nabitta, napalaba tauwe mattinja, tapi nattea tauwe mega tinja. Aja na mega ladda nasarmu. Cede-cede mattinja, cede-cede mattinja, magai. Iya tu yasengnge ti nasar, onronna tau sekke e makkasiwiang. De nasala. Tapi makena Nabitta onronna tau sekke e makkasiwiang. Tette ni gare. Iya ko salama moka mappuasa tellungesso. Iya ko de na anu, de na puasa. Iya ko nelli mite anukku massumbanga, senna de nelli de nasumbang. Kiro. Jadi bettuanganna iya pa namelo narekko iyalengi. Pada ko napodangi, pada di kongkanata. Lojo mollianga na sandala, naseko melemo di 10 sebbu loka. Iya ko de, de ulao. Bettuanganna pada ko ipassai Puang Allah Ta'ala. Iya ko muale muka akko wae. Nappa kami makkasiwiang, ka makiro. Itu sehingga dilarang terlalu banyak, tapi dibolehkan. Wedding sa, aja mi natoli maccede-cede matinja, cede-cede matinja, makitu. Kemudian, seperti ro na tau makkaroba to, tapi de nawedding ko to matinja, nasar. Iya tu nasar e de to nacocok maccio keluarga. Apa iya je tu ko lakkai e makkaroba, asenna lakkai e, napaccio tu bainena siba ana'na. Makkeda pekkoni pia, Pak Ustaz, tau-tau ngapo makkaroba ka siba emma'na? Makanja pa. Lebbi makanja pa, nasaba ipattungkaki. Ipagguru toni anana aga, anana biccu e depa naballe ga ipatama senna. De namarigaga. Nah, engka minangka gurutta Bone, Kali Bone. Engka tau sogi, tapi tau sogi sekke. Tau sogi tapi maka keddi. Lau ko gurutta makkutana, apa aruwai sibawa. Enneng ana'na, pituni siba bainena tamba alena, aruwai. Aruwai sibawa. Na iyaro sapingnge pitumi tau tama. Jaji lao ko gurutta makkutana, tau ko jo tau panrita makkutana, naseng wedding ga iyaro sapi, apa sapi loppo na lima kacommo, naseng wedding ga iyaro sapi loppo ko to makkaroba, aruwa tau tama. Laipodangi ko ustaz e makkeda de nawedding mesti pitumi. Ai maddei, de nasapaka, lette si makkutana ko ustaz e leangnge. Ina sininna ustaz e purae natanai. Dega palabai, makkeda maneng pitumi tau. Gurutta mani Kali Bone paccappureng. Laoni tanaiwi naseng. Nappa sebelum makkutana, napodamia mani naseng. Maccanne na sapa, Pak, makkutana ko ustaz e leangngi maje, nangka dega palabai. Makkeda gurutta aga, naseng, meka makkaroba, engka sapi welli maka raja matanre. Nah, tapi wedding ga aruwa tau tama? Makkedai gurutta wedding. Podangnga ko gurutta Kali Bone makkeda wedding, wah, tappa mario, naseng wah, cocok ding kana palabai. Tapi makkedai gurutta jolo-jolo. Tapi iyaro sapimmu matanre ga? Naseng, oi, maka tanre. Naseng mulle ga menre ko de muaccekkeng? Naseng de, nasai. Alli ko bembe ciddi, muaccekkengi matu. Ibarai ko gurutta Kali Bone kadai, de mulle menreki matu sapimmu ko rimonri, asso rimonri. Apa matanrei, mualliangeppa bembe ciddi, nappa muaccekkengi mualai adde menre ko sapimmu, tappa nala akkalenna naseng wah jajini Pak Kiai, taro na melli bembe ciddi. Jadi, apa, iyaro gurutta naisseng to, Pak, dissa naseng, oh, tau sogi, tapi masekke, tau sogi keddi. Jadi, napakkoa maniro nappa natarima. Padahal sitongenna, cocok niro makkeda bembe ciddi, paggenna ni arua. Pitu tau okko sapingnge ciddi bembe. Makkuamiro carana, gurutta Pak Nisa kada, napole manenni aje tu tanai ustaz, na dega tarimai. Jaji nakkalagi mani gurutta kada bekku je carana te natarimai. Ternyata natarima, Pak, makkeda, wa, de tu mulle menreki sapimmu matu ko sori monri. Apa iya tu sapingnge gere iyana tu matu isia ko sori monri. Iya ko marajai sapimmu malampe tanru'na sekke, maka bello, manyameng tu musedding menrekiwi. Matu ko sori monri maccanni muala kebanggaan. Manu me, Pak, matanre ladde i sapimu na deka muaccekkengi. Jelliangengi bembe nancaji addeng. Nala akkalenna. Jadi guru tero. Hanya seperti itu. Tapi sitongenna memang, yaitu sapingnge pitu mi tau tama. Kemudian, biasa yappangewangi karoba to mate. Makkeda wedding ga iya karoba tau mate? De na wedding. Nengka tau makkarobangi tau matena, madosai. Magai? Iyatu yakkarobangnge sapimmi. Tapange? Tapange? Makkeda wedding ga yakkaroba tau mate? De na wedding. Ya, nengka tau memang makkarobangi tau matona, tau madoraka iyatu. Sapingnge mi atu siba bembe yakkarobang. To, makkeda iya ko tau matewe meloki makkaroba untuk pahalana lokko tau matewe wedding dengan dua cara. Iya ko biasai engka wasiatna, yasengnge wasiat paseng wettunna tuo. Makkeda iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, na wettu akkarobanna takko engkamo masagena akkarobangnga, iya ku yakkarobang iya tu te selamanya sampai. Pendapat Imam Asy-Syafi'i. Karena ada wasiat. Makkeda pekkoni ko dega wasiatna. Ah, okkoni monro. Engka tau panrita makkeda iya ko de nengka nappasangangi, de nalettu. De nalettu. Engka tau makkeda de, iya ko de nengka nappasangangi, akkarobangngi, tapi aja na asenna mupatama. Asenna tau tuoe mupatama aseng. Tapi iyaro tau tuoe naniakang iyaro appalanna karobana lokko tau matewe. Karoba passidekka asenna. Tapahani? Nah, kegana metola. Iya ko asenna tau matewe langsung ipatama, de nawedding yala daginna, mesti yabbagiang maneng. Tapi narekko asenna tau tuo ipatama, iniakammi pahalana lokko tau matewe, wedding nala sepertiga. Pahani? Ah, makkedaka na bagi tellu. Sepertiga untuk tau makkarobae, kecuali dua karoba de nawedding yala. Untuk tau makkarobae, karoba tinja siwa karoba tau mate yang asenna tau mate tama. Yang kedua sepertiga untuk passidekka. Ah, iyana iya diwalengi, yalengi paggere'e, yalengi tau kasiasie, passidekka. Engka to hadiah. Iya hadiahe namo tania selleng wedding to yaleng. Namo to lotang, Kristen, wedding yaleng karena hadiah. Wedding to mate kalau saliweng kampong. Wedding kiri lo Juppandang. Yes. Jadi makitu carana. Ah. Engka penting usampaikangi. Harangngi paggere'e, tau panrita ya ulama Syafi'iyah. Harangngi paggere'e mala bagiang okkoro gere karobae. Kamogi Pu Imang? De nawedding mala bagiang sembelihan. Tapahamo to? Bagian penyembelihan. Aja tamakkeda talengi tawa gerena. Tapi iya ko talengi daging paggere'e sebagai passidekka de namarigaga. Tapahang ya? Demi nawedding mancaji upah. Ka biasa engka tau makkeda tu, tawa gerena. Aganna biasa yalengi tawa gere ulunna. Ah? Ah, aja. Iyami ko makkedaki, alengi passidekka paggere'e, namo apanna siwali melo talengi jaji to. Tapahani? Jadi jangan jadikan upah penyembelihan kurban. Aja tapancaji, aga je istilahna? Makkeda gaji, aja tapancaji gaji wi. Makkeda gajinna maggere, aja. Ndak boleh. Sitongenna iya tu maggere, iya paling makanja. Ko idi asettang kattamo ko tu idi gere. Itu paling makanja. Aja na napui maggere ko sapi karoba. Idi nagerei. Maderri ni mitau to. Iya ko engkai Pu Imang, makkeda mele bangku Pu Imang, naiya gere sapikku. De namarigaga. Makanjami tu ko tottamai makkaroba gere, apa itu saba rata-rata lenu Sayyidina Ali lama to gere sapinna. Alena mato gere bembe'na, Nabitta alena mato gere bembe'na. Abu Bakar alena mato gere, Usman alena mato gere karobana. Maka tu kanja kidi gere. Kanja, tapi iya ko mitauki, wah, iya de ulle sare tu maggere, salah kammai bacana, ya leni Pu Imang. Nalena gererangi, kan makkuamiro. Yassurong mani asenna. Tapi afdalnya, idi gerei. Demi itu nawedding ko tau jantungan maggere karoba. Pak napakamai ciceng nagetteng nassu darena marenna. Jama-jamanna iya tu. Itu jadi tau maperrep-perrep pa. Ah, imangnge itu ampe keda. Lebbi amangi ko Pu Imang alena bana jama manengi selesai. De na marigaga. Ah, cuma kanja'na idi gerei binatang kurbatta. Apalagi ko bembe, ah, idi na. Namagampang mo bacana. Bismillahi Allahu Akbar. Itani bawang ero kega senna. Cuma iya tu ko to melo maggere karoba makanja ladde ko sipulung iya tu tau mai asenna. Sipulung ipatetto maneng. Nappa ibaca tu inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi, ibaca tu, doa iftitah itu. Deni baca Allahu Akbar kabira, langsung inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi. Jadi itu ibaca. Narekko tettongi, nappaki millau. Iya ko napalennani paggere, sitongenna ka sunnana makie. Iya tu bangkungnge melo ipake maggere yalai. Itaro ko yawana allonna saping melo igere. Itu sunnahnya. Palenna iyo ko yawana allonna sapingnge. Nappai sapuru, iya ko mapellai takarawai sapingnge na mapella, de na marigaga tabolo-bolo wae cedde na macekke, supaya de na paddiri wattanna tai matu ko nanrei. Apa iya tu gagae ko mapellai watakkalena, iya tu ampai manu e biasa kai iko ilellung, ilellung maneng mi. De na pada idi manu ta makkokkoe. Iya biasa manu ilellung maneng nappa itikkeng, malo silellung maneng. Malellung maneng maccanne-canne. Nappa natikkeng, mapella mopi jukuna nagerei, iyanatu namaderri mapeddi watta tauwe. Nah, iyo poko naricai, macekke jukue, nappa igere, ede. Makitu. Iyanatu nakkeda tomatoa jenneki, deni jenneki, lairicai na macekke jukue aja napaddiri wattanna tauwe. Sitongenna parentana koro iko majjenne, ko meko maggere. Pak mega to tu tau manue na jenneki na alena de na jenne. Makanya makkedami tu, purani kamu jenneki. Bettuanganna purano ko majjenne, mumelo maggere. Makanja tu ko to majjenne. Kemudian, na, engka tingerangi. De nawedding yaleng bagian imang ya. Makkeda tawagerena aja, tapi ako meleki malingi passidekka de marigaga. Engka to tu biasa makkeda tawana pangapae. Maka tega iye. Tawana pangapae, ayasa pangapa, alena lalle, alena pasara-sarangi, engka bagianna. Aja. Iya ko meloki makanja bagena pakko iye. Iya ko legga ipanna sebelah kana sapingnge, langsung tatesse isa'na, langsung tabagi pitu memenni. Tabagi pitu memenni ro daging panna sebelah kanangngero. Lega si matu panna sebelah kiri bagi pitu si daginna. Nappa tapasiruntu iyaronna ro. Pitu to. Kemudian lega juku hasna tabagi pitu, nappa si tatala. Legai pokokna makko maneng ro. Atena bage pitui, baona bage pitui, gempana bage pitui. Tabbage pitu maneng. Jadi iyaro tassiddie tau sininna daginna sapingnge sempurna engka maneng nala. Iyopi di biasa ko to makkaroba, lai sasse bami dagingnge nappai pasipulung, nappai timbang. Makkeda 70 kilo berarti tasseppulota, engkana tau messengi daging panna, engkana messengi daging khasna. Makkiro. Tapahanni? Mammulani tu mapeddi ulu panitia e, sajama-jama watang aja nalengi ustaz e. Iya ko sukuna makkiro, Pak. Iyanatu nakkeda gurutta. Sapi sukku kamamu gere na daging keppa muala. Pahani ga? Ah, itu kalau mau sempurna. Atena bage pitui, la ira-ira, alosina ira pitui, baona bage pitu. Na maka gampang, aja na iyaro tau masasse mabbage, engka ciddi koro khusus na ira mi juku e na bage pitui, na pasinraja-rajai. Makkoro nappa, na bage pitu, nappa, iya ko purai, Pak, aja tasuroi te jelloi. Aja tasuroi makkeda laono muale anummu, de. Okiki kertasa, nomoro 1 lettu 7, tapaggenna i tellu, kan engka to bukunna matu. Iyaro bukunna ipasali siba jukuna ibage pitu toi. Iyanaro matu ro ko iya ko bage pitu aje tu, engka mala uttu, engka mala aluruna, makkuatu. Jaji iya ko malai uttu, de nana luru iya tu. Makkoro bage pitu ro. Buku arusu e bage pitu to. Aju lakka'na bage pitu to sapingnge. Makkoro bage pitu maneng. Ko purani ero talengi kertasa toki angka 1 lettu 7. Nappa tatempele okkoro dagingnge. Pitu e kelompok, nappa tapatama ko kacae tagoccangi. Nalai nomoro 3 kadang keri ko dagingmu. Dena tu najallo makkeda anukku ya iya. Pa engka tu tau tetta mata nasa malisa-lisa iya. Itu. Makkiro jadi dena gaga mappangewa ko makitu. Manyameng dikontrol. Kalau di pesantren Talawe itu seperti itu saya nu kan biasa ro siattaung ro toli upakkoro. Sekarang saya di Kulo, upakkoro. Biasa ko takkarua saping manyameng. Apa engka barakka ya wala ko gurutta, biasa nammiccui limakku ye. Gurutta Senuro ko Biran. Nappa napodangnga makkeda iya ko makkarobai tae nak naiko bage dagingnge, namoto sisala de to sisala sitengnga kilo tana'na. Iyaro ko lo sesse'i, lo palenna, lo bage pitu, mako tong apa? Namo sisala, de to nadapi sitengnga kilo. Kongka pale sisala. Iyaro barakka'na gurutta. De wisseng iro. Makkeda pekku carana na. Barakka'na miro biasa wettunna ko Aceh, napabage, nakkeda, iya ko alena makkoro, namiccuiwi limakku, napakkeda, anu nih. Dan ternyata selamanya saya pakai itu. Okko maderri ta kada hajabanna mutimbangi na pada-pada maneng mo tu tana'na. Begitu, karena mungkin juga karena terbiasa. Terbiasa. Jadi, iya tu ampai to mabbage pakiro. Iya tu daging karobae wedding mabbenni, Pak. Untuk tawata, namo monro sitau de to namarigaga. Untuk tawata, iya mi konna tauwe tabbagiangngi. Istilahnya untuk sedekah tabbagiangngi. Jaji magampa tu, Pak, misalnya makkeda 3 kilo, 10 kilo, atau serala kilo. Tana'na karobae ciddi bagiang, daging karobae. Talani 3 kilo. Iya ko meki ama 2 kilo sitengnga tala. Iyanaro tanasu tanre siba keluargata. Namo meki pijjai tau tonro sitau dena marigaga. Iyo pumi sepertiga 3 kilo mati, iyanaro passidekka. Engka si 3 kilo, iyanaro hadiah. Makkiro. Jaji untuk tawata, namo monro gangka tau pema dena marigaga. Engkami tau makkutana, makkeda iya garo karobae, weddiga mabbenni. Makkutana ko tau panritae, engka tau bici gurutta, nasa iyanatu tau makaladda sekke. Makkeda gurutta dena wedding, dena wedding naliwa tellung esso, paja masekke, apa nabagianni. Iyanatu ampai dena wedding monro dagingnge narekko itu kampongnge cedde ladde mi tau makkaroba. Biarkan bagikan semua. Iyatu ko karoba aja tabbagian manasui, tabbagian mamatai, disunnahkan. Katu tu tau makkeda, "Ah, nasui nappa muabbagian?" Siladde siatu matu nasui, paggamina mopa tu maega ongkosona. De, iya sunnana yabbagian mamatai. Tawana memang, engkongka munasu untuk bagianmu, bawattoni manasue, tapi bagianmu nengka passidakkamu dobolo'i. Tapahanni? Makkeda siaga tau yaleng, idi mani bawang. Paja kama makkedaki 10, 100 tau taleng. Na talapa-lapakami taccedde, makkeda tu matu tena. Macigau to yanu maleng adagi sijeppu-jeppu. Itu, idi mani nonro yaro. Dena mariga. Kemudian, nasunnakengngi Nabitta, iyako tamani uleng Zulhijjah, nato melo makkaroba, aja tattobba, aja to takkellu. Jadi akkellu memenni sebelum tama uleng Zulhijjah. Eko Zulkaadah. Iya nadapini 28 Zulkaadah atau Jumat terakhir bulan Zulkaidah, akkellu memenni. Anu ini tu maderri pa panrasa-rasa ceppie. Gitu. Ko malampe ina deni kellu, engka tau makalelleang. Tapi dena waji, sunnami. Engka to makkeda hatannia je iyaro namassu. Iya de naweddingi kellu, iyaro olokolo melo yakkarobang, de nawedding tobba, de to nawedding kellu. Tapi iya ko iya makkedaka, engka ga tau tobba kanuku sapi? Gaga to. To jadi engka ga tekkellu. Iya ko domba, cocok ni, kan engka bulu-bulunna memang to. Nala te waju-waju. Iya kero de metona magai na nattengi nabitta to makkellu na te to mattobba. Makkeda iya tu lanro alemu, kanukummu sibawa ulu'mu, melo inni tau makkaroba, nancaji sassi. Iyaro hikmana. Taroni gondrong lo malleppe. Iya karobae, Pak e, makkeda sunna udiyah. Yasengnge sunna udiyah, sunna yang dilaksanakan pada waktu duha. Tapi sekali lagi, tania wajib tu, sunnami. Tapi makirenna, iya ko engka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, kade nabitta atteani lo masigi, aja na nadeppe. Itu, idi mani, maga je ko engka tau mabbere kada makkoe. Meka pabbottingi nuremu. Iya ko de mulo matu bottinna nuremu aja numpe jai bolaku mumate. Makkeda wae, makaleleanna pangollina tauwe iye. Makkoiro bicaranna iyaronna. Iya nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, suro bani aja na nadeppe ri bolana Puang Allah Taala. Makkuiro bicaranna, onro nacaccana nabitta, tau de nakkaroba ko mampu. Na kega na tau yaseng mampu? Yasengnge mampu, genna dina napake makkamaja untuk karoba, na engka mopa nabalanca. Tapahani to? Makkeda pekkoni apa ustaz ko depa nitarima gajie nadapi wettunna? Iya ko depa tatarimai gajitta, na degaga dita weddingi minreng. Apa ko gajimo, kan manessa engka gajitta to? Yopomi makkeda taroi pura pinato sappa-sappa dalle ajana. Ajana makkaroba. Yopo ko manessa engka gajimu makkeda, nengka gaji utajeng. Tapi iya matu karobae kan tanggala baru moto. Tanggala 8, tania to akhir bulan. Gitu. Pak, iya je tu poko pegawai, iya biasa nadapi ni tanggala 29, ai, Panadol mani tu maderri nelli. Pak, bura peddi ulu. Nawa-nawa ni. Jadi, iya ko meloki, tapi engka to tau makkuye, mappasipulung-pulung. Tapi cica siuleng, engka istilah arisa karoba ya. Engka to pake ya tu arisa karoba. Tak 200 sebbu siuleng. Makkedai Imanta Syafi'i, iya ko engka tau, pendapatna Imanta Syafi'i, iya nengka tau mappasipulung untuk melo makkarobangi, na depa natama uleng karoba. Nakkeda nataro memang iyaro sebagai, makkeda setiap bulan nawaja sekoe, maka itu termasuk kurban nasar. Tamai tinja iya tu. Paham ya? Berarti de nawedding nanre daging karobana. Iya tomiro daging karobana de nawedding nanre. Iya ku iyaro tau yang male tau okko namu iyaro sapingnge pitu tau to, nengka to korona sibawa tama, de to nani ro nengka malengi kada kamu abbere maneng iko dagingmu apa matinjako, walekko daging. De namarigaga. Nanrena iyaro, Pak, tania metto anunna. Atau ya bagian iyaro dagingnge na tinjae, yalengi tauwe, nabawa lao bolana nanasui, natakoloki mattamu koro bolana napanrei. De namarigaga. Iyami nasala ko makkedaki bawani lao bolamu munasui matu ko lao manre, ya itu masalah. Tapahangi. Salah iya tu. Jadi aja tak janciangengi. Ha? Jadi iya ko tinja rona mesti serahkan semua. Engka to tau panrita makkeda, iya tu sapingnge, iya ko yelliwi isaliwenna uleng karoba, yelliwi saliwenna bulan Zulhijjah, makkeda meka makkarobangi, maka termasuk nasar. Nah. Kega wettu nielli, okkopi Zulhijjah. Wah, marejji-rejji ku iyami pake. Apa maderri makalasi pabbalu sapingnge. Iyana macawe, masoli. Kan engka tau, Pak, melli saping napawekkai. Makkeda nelli memanni ko pura laba di Zulhijjah melli saping. Nappa napakkampireng. Naseng maraja matu ipake makkaroba. Iya ko menurut sebagian ulama Syafi'iyah mengatakan itu nasar. Apa muelliwi untuk makkarobang? Itu gare. Mega dinakenna laleng ko iye. Tapi engka tau panrita nasedde, tennia to tinja bangsana ro. Idi mani kega metola. Ka mega molala to. Iya ko makkeda tanniana tinja iya. Iya kene sirupa mi sapaka manengi makkeda tinja, dega tu laleng lenna. Tapi engka makkeda tania tinja bangsana ro. Minasanna mi makkeda mi akkaroba matu, tapi ko manta sapi nasa tinja iya tu. Apa muelli saliwenna uleng karoba. Na makkeda meka makkarobang, iya nengka gaga pura muanu makkeda meka makkarobang mancaji tinja iya tu. Termasuk ro na makkamajae uleng-uleng tinja toi, apa isaliwenna monroi. Ah, makkiro. Jadi manito, kami kamu pendapat. Apa iya tu ko ciddi mi pendapat, macika ni tu lalengnge tola. Yo poko mega ni makkeda iya na iya me ole man. Itu, idi mani. Kemudian, aja na cacat. Iya de nawedding akkarobang, siwali mi kanukunna. Polo tanru'na atau legga sisengngi, butai, kemudian keppang, kemudian madoko ladde. Makkeda kegani ji aseng madoko, Pak Ustaz, apa engka to madoko-doko, engka to madoko. Makkeda gurutta, maka rajing ukurannya tu madokoe. Apa engka kampong, Pak, makko metto miro ukuranna saping. Metto miro raja-rajanna makkeda to panrita de makko iye. Iya ko 10-i tau, na aruwani makkeda ina madokoi, duami makkeda macommo, madokoni iyatu. Bettuanna nappai titiro gagae. Na, iya ko megani bicarai makkeda madoko. Iyatu nakkeda appatangnga-tangngarengngi. Aja na cadiddi mulo mita saping. Makkeda, "Oh, magero nasai madoko-doko, berarti de tu na madoko ladde." Iya nakkeda, "Madoko iya, ina madoko iya tu." Matanra mato tu sapingnge ko madokoi. Pada ko makku i bulunna tujunna bukunna. Nasaba balulami sibawa buku siruntu. Itu tanran. Iya nassedda-sedda maneng buku lekke'na, matanra maneng majjure-jure buku rusu'na, nappa liau warnana bulunna tujunna buku rusu'na, tujunna bukue, pallawangenna mi ba bukue liau, manessa balina i madoko iyatu. Iya ko butai, Pak Ustaz? Iya ko butai de nawedding. Iya ko mapute mi matanna de namarigaga. Pangka tu sapi de nabuta, nakennami katarak. De namarigaga. Iya ko makkadagana tanre sapingnge ko butai, magampang. Iya nengka matanna mapute, lalo pole monriki. Lokkoro tujunna matanna maputewe, nappaki massemmeng. Iya ko kado i makko berarti buta iya. Itu. Jadi, apa de naitai? Lolo-lolo ki lokkoro nappa makkeda, iya ko kado ulunna makko makkeda, oh, sapi buta iye. Iya ko de nakedo mammakko be, oh, de nabuta. Itu, makkiro, iya ritanrai ro. Apa biasa na Pak Guru, gurutta nyareng. Makkedai te, de nabuta. Nasa namapute je ro matane nasa, de nabuta. Makkedai gurutta jolo, lawisseng tu iya nyarengnge ko butai. Maddeppemi gurutta nappa makkalu lokkoro sideppena ro, nappa teppelluppa ulunna nyarengnge, maka nasa ibutai nyaremmu. De nakatara. De nasa natassela bikene de nabuta. Pole ko naro gare nasa matanna de namapute we, massemme lolo-lolo massemmeng, tanna makkobami matanna. Iya nakado ulunna buta iya tu. Iyanaro biasa ro. Napagguru gurutta kade ko tanrai. Sapi birang, sapi lai pada-pada hukumna. Wedding pake makkaroba. Jaji aja takkeda sapi laini de, namo sapi birang. Sama hukumnya. Sama hukumnya. Bembe lai, bembe birang, sama hukumnya. Tidak ada bedanya. Ah, iya mi narekko khawatirkangi mattampu, itu yang jadi masalah. Makkeda, "We, engka kamma anakna na de nirisseng." Iya ko tissengi makkeda mattampu itagerei, maka itu tidak boleh. Dan janin yang ada di dalam perutnya itu haram. Tapi iya ko de tissengi makkeda mattampui, natakko tagerei, napura mani gere ni sesse nappa engka anakna ilaleng, maka anaknya, janinnya itu halal dimakan. Halala, nasaba makkedai Nabitta, dia mengikut ke induknya. Tapi de nulle sarai tau biasa. Itu apa iya tu sapingnge ko iya namate indokna, mate titi anakna ilaleng. Iya tu makkedai mugere iya anak indokna, maccio tu anakna. taggere to. Makkiro. Tapi iya ko muisseng memang makkeda mattampui, harangi muanre. Nah, itu tuh penting kita tahu tentang masalah ko sapi bira to, makanya itanrai pa. Kemudian, engka yappangewangi, iya purai ica sibawa sope e doccilinna. Sibawa itaddo inge'na. Kan engka sapi itaddo to, laigoro inge'na. Engka makkeda Imam Syafi'i, dena marigaga. Sope doccilinna dena cacat iya tu. Malomi. Ite i lai stempele i. Cakna, de to na cacat. Itaddoi de to na cacat. Karena hanya untuk menjinakkan. Iya mi ko pura ilasa, wah, itu jadi masalah. Pak makkeda cacat, iya tu Pak mulaggai betul sana. Atau siwali ni, ada na wedding. Siba kanukunna lega siwali. Nah, itu jadi masalah. Tapi engka tau panrita nasedde, sope doccilinna, sebbo inge'na, caca maneng, apa de anakko tu sempurna. Sebbo inge'na ni sukku e, dasa de, dasa. Caca itu pale ko sebbo inge'na. Itu, iya ko iya, pakko iye. Iya ko engka mopa sapi, de na pura taddo, de na sope doccilinna, iyanaro tapake. Ko engka mopa, iyami ko takko de gaga, de na mariga ipake. Saba engka mopa labai, makkitu agama. Itu, jadi, agampangenna mi lai polangi. Supaya aja nakkeda werejji patu ko makkoi. Makkeda pekko ni pale, ipanoi pole otoe, ipanoi pole otoe, natakko luppa, nakkedo ajena, nakeppang, de na marigaga. Tidak masalah. Itu keppang makkiro, mapedding aja naluppa no. Apa melo ni gere tu ampai, ya ko meki amang, esso akkarobanna tabawai sapingnge, tasuro te bawai. Atau wenninna makkeda bawanga sapingnge ko matu konni, pamia karoba ko bajai. Engkami masalah, makkeda pekko ni ko engka sapi leppa. Na de ni runtu, naliwenni hari tasyrik nappa iruntu. Ekkoni, itu kabara'na ya sakireng takko leppa. Pa sila ada tasapa de ni runtu. Sisanna naruntu, cappuni hari kurban. Naliwenni tiga hari tasyrik. Limangngesso ni purana makkaroba te, di purana malleppa te nappa iruntu. Engka tau panrita makkeda, gereni, pa purani muniakeng. Masih sah dihukumi, nasaba leppa mimpai engka mi agana sana. Tapi engka makkeda, wah, de, na naliwenni atu essona, muniakeng mi pammulanna. Makkiro. Jadi, iya ko iya, iya naleppa sapita sabbaraki. Itu jadi, itu ampai bahaya to. Bahaya to iya tu. Jadi memang itu yang penting saya sampaikan. Makkeda ini tentang masalah kurban. Jadi tingerang ya, aja tattoba, aja takkellu, sininna bulu-bulu e. Aja takellui, ko meni, ko tamani uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, kemudian mau berkurban. Kemudian, engka tu onrong makanjala ada yonroi millau doang. Narekko napalennani pisona imangnge, kae tu paggere kan ke carana tu. Iya ko tamai nappasa'na olokolo'e nappa igere, deni palaba massu naigere masija, pas tama, dena memang bau daginna tu. Dena bau daging itu namo bembe. Iya nattama mo nyawana olokolo'e tagere, de talappessangi massu na tagere i. De tu nabbau. Tapi kapang massu i nappasa'na nappa tagere, mabbau tu. Maserru tu daginna. Nah. Iyako aga-aga igere gettang lai ase tu, malunra tu nanre tau. Iyako nasoronno itu dena malunra. Apa iya tu olokolo'e ko isoronno i paccappurenna, berarti moppang itu namate. Bangsana manu. Tacobani gare tesi ko maggereki. Iya nalaiyawa pang paccappurenna, moppang iya tu namate. Iya tegettang lai ase paccappurenna, lengang iya tu namate. Iya nallengang nappa nabampa alena makkoe ko me mate, malunra daginna itu. Iyanatu nakkeda tau panrita, mugere agai. Nah, itu. Itu. Kedo maneng ero, aggurengeng ko mita saupe ye. Nakkeda aja mugere kedua, aja napoloi nappasa pakawangi lillamu, aja na makeddo. Iya ko manu loppo, manu lai, makeddoi daginna, pakawangi lillamu, de tu na makeddo. Iya ko de to napoloi nappasa, de na masija mawari tu. Iya ko mupatennang, iya aja umpangolokku la marupa, ko maggere ko. Itu engka mana itu? Jadi, okko maneng itu tapanrita, makkeda ko musorono i pamulanna, mugetta menre paccappurenna, mugere kedua asenna. Apa tennia iya muala pabbukka, mala pattutu, istilah-istilah maneng mero, tapi engka hikmana. Iya ko kawangi lillae, de nasilladda makkunrai mabbissa penne. Apa de name maddekke tu lamakna. De namega tu lamakna. Ko kawangi lillae ko to maggere. Kemana tu kedonna, Pak? Iya ko nappasae tennangi, radda i nappasae, nattami itu kan, makanya maderri tes iya tu. Iya ko tamai, patama tidi, ko massui, passu tu, iya nappasae maniala siaccoreng, maka dau tamani, gettani. Makanya ko piso tapake maggere memang namatarangi. Tasuroi masigi, panitia masigi, melli piso. Toh? Melli piso paggere, engka tu ibalu mai ke bangsana FD, lebih 1 juta. Engka to tu bangsana Damaskus, 3 juta lebih. Lina, tapi aja nana iyaro 3 juta, Pak, ya, Damaskus, ya, wita bahaya. Karena engka mabolo darana olokolo biasa kuigere nasaba lapisan baja. 20 baja ipasipulung nancaji bangkung. Itu makanya tahan. Tapi masoli nasaba biasa lengkap dengan full aksesoris tanduk, tanruk wanuanna, tanruk pangulunna. Ya ku iya engka makanja yang model Jerman langsung, Böhler K1110, sibawa FD atau Tramontina. Ya ko Tramontina tu berhasil. Gangka 30 sapi tagere de patasai. Ya patattau mupake ro de panangka wasai. FD Jerman. Gurutta Kiai Haji Abdul Malik Tiba biasa ro melliang, suro melliang pasanga online. Lebih 1 juta. Tapi iya ko tapake, iya ko maccaki maggere cicami tagetteng. De metto narewa. Kedua, Pak, iya ko taparapai tagetteng makko langsung nadapi bukunna ilaleng. Iya ko tissu la iyakka makko nappa lo core makko langsung kedo lebih tajam daripada silet. Panjangnya itu seperti ini. Ke 25 senti ke 30 senti. Iya metto tu napake ara'e maggere unta. Lalo mo kuyawana napakui na selesai. Itu. Ah, iya. Yo pudi biasa maderri sigari gisi. De namelo, biasa lalo runtu imang maggere dua bangku napake. Nagere na ciarapa, na dempere gelo bangku nala sero cide na gesi dako, marajji pai. Apa iya di bangku ta tania bangkung, perak mi yaki bua bangkung, garegge yaki bua bangkung, tania bessi bangkung. Yo pu iyaro Böhler K1110, bangkung memang to pole paberre, laipatarangi mani nappa iparewai. Jadi bangkung metto nakkibua, jaji de napamolei darah. Nasaba zero karbon. Makko metoro, serre memang to yako siruntui dagingnge serre. Yako iyatu FD, Pak, serre. Iyani, ni tenra makko naigetta pappadami tu bura loke gege serre memang to. Karena melekat ke daging. Maka tarang. Jaji telliangi mata di masigi na tapake. Iya ko tasselle imangnge palette si bangkungnge lokko ri mabbaru. Atas inventaris masjid. Apa iya ko Pu Imang melo melli na passidakka paggere mi ai. 5 tau de nalagenna. Makkiro, saya kira iyanaro pangoloangengngi mabagi-bagi na pabbarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.